Sa ginpapanaog nga Memorandum Order 164, ginamanduan ang opisina kang Provincial Assessors kag Provincial Library nga igasaylo dya sa anda bag-o nga mga opisina. Nagtuhaw karon ang pira ka mga reklamo sa dyang mga opisina may angut kadya, bangud ginadali-dali sanda sa pagpasaylo. Bangud ginadalian man ang pagpaobra kang mga opisina kang mga Sangguniang Panlalawigan members sa second floor kang Old Capitol Building. Actually, ang pag-transfer na dyan kan ano, Brad, no, para to give way, para maka-come up kang renovation kang Old Capitol to accommodate the offices of the SP members. Amo gid ang plano dyan kan ano. So that ang assessor manaog sa library, kag ang library ma-transfer didto sa may, temporarily sa may food court didto sa NIAD building, Brad. Nag-umpisa, no, ay ginadali gani nanda dya kay ang mga budget gani rugyan, no, na-approve ang budget para sa renovation of the Old Capitol, bali ang initial na may 1.9 million. Tapos na-bid na gani kag may mga winning bidders nga winning bidder ang bid dyan kara, no, a contractor nga maumpisa kang project nga ra. Ti amo ra nga ginadalian man mag-transfer kamo dyan mga opisina, kag actually, ang transfer na to, kidaanan man to, no? Kag ang sa library tana nga ra, bali temporary lang man ra. Ang naugan kang assessor, bali kidaanan man ra ang library nga ra, no? Kag para to see to it kang mga dokumento kang assessor sa hindi man maano, hindi man marangga. Ang Provincial Library ginpahamtang sa canteen area sa likod kang bag-o nga Kapitolyo, kag ang assessors ginbutang sa ground floor kang daan nga Kapitolyo. Nagapangayo lang ang mga opisina nga tugroan sanda kang malawid nga tiyempo nga magpreparar, kay bangud ang mga nakabutang sa dyang opisina ang mga importante nga kagamitan kag dokumento nga dapat plastarun kamayad ang andang burutangan. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.